Takutitassiami malunniutaatigisinnaasumi eqalunniarnermik ilaqutariit ingerlatsisut malinnaavigaagut. Ilaqutariit Lyberthikkut tassaasut Kaassassuk nulialu Margrethe Lyberth, paniat Hansine Ningaavallu Mika. Eqalunniartarneq nunatta ilarujussuani ingerlanneqartarpoq. Asimi aallaarsimaarluni eqalunniarneq, pujoorineq, tarajorterineq ilaatigullu qiluakkiorneq ingerlanneqartarluni. Ukiualuit matuma siorna ilaqutariippassuit asimi eqalunniakaasarput. Ukiunili kingullerni angalaniarneq ajornannginneruleraluartoq eqalunniartartut ikiliartortutut oqaatigineqartarput. Tamanna sumik peqquteqarsinnaanersoq eqqoriaruminaappoq. Imaassinnaavoq inooriaatsip allanngornerata kingunerisaanik piffissaq allatut atorneqartalermat piliniartarnermik ileqqut qaqutigulersinnaasimassasut. Uani aallakaatitassiap ilinniutaatigisut immikkoortuata pingajuanni kingullermilu takutinneqassaaq pujoorineq tarajorterinerlu. Aamma taakku tarajunnguit atortarpakka taakkununnga. Tassa assigiinnguamik. Sapinngisamik assigiimmik tarajoqalaassapput ingasaannagu. Taavalu tarajoqarpoq imaanillu. Aamma taakku tarajunnguit iluaqutigigamikit erniinnannguaq attaramik nerpioq qaavani. Taamatut assigiinnguamik. Tarajuaq qanoq sivisutigisumik uninngatittarpisiuk taava? Una? Aap. Tassa massakkut tarajorpakka qulingiluanut qiteqqutilerpoq. Ullaakkut arferngup mitsarluinnaani pujorimut ikinnarianngussapput. Aap. Tassa 8-9 tiimit missaani. Soorlu taamatut. Aamma ullaakkut tarajukkat unnukkut ikisarput. Unnukkut tarajukkat ullaakkut ikillugit. Taamaaliuinnaavittarpoq. Taava. Assissavakka. Imaattoq atortarpakka. Qiluitsut aamma seqinermut illersuutaasarami taamaattoq. Qaamas. Una aqugassanngorsimagami. Taamaalilluni. Atigeqqajaassaaq. Aamma allamik annoraaminiinnarmik qaavatigut aamma uleqqillugit. Una imaluunniit. Aap. Tamassu. Naamik, taanna angivallaarami. Uuma uani naleqqassavaa. Taava. Una uani. Maakua. Taanna errugassaagami. Ukua imaassapput. Taakku paarissavat. Taamaalin. Taamaalillugu unnuamut. Ullaakkut suliarinissaata tungaanut taamaalillutik uninngassapput. Kissatsissannginnamik. Aamma manna taamaattumik qalipannikuugami aamma kissatsinnavianngilaq. Taamaalillugit assersuutittarpakka aamma seqinermut illersorniarlugit qaamasuinnarnik aamma assertarpakka. Taamaalillugit nillataarput seqineq kissatsissimanngilai. Taavalu annoraaminernik atortoqartarpunga. Ukua. Niggoqartarami soorunami qaavi nigguiartarpakka. Annoraamineq imaalillugu. Niggua piiarlugu. Taratsut atortarpakka tarajuaqqat. Taratsut mikinerit. Siulitta taratsut anginerit atortarpaat. Taakku. Manna tassa aamma manna tarajuat. Issunngitsumik taratsertarpakka. Ullaaq taratserakkit. Qulingiluat eqqaani massakkut tallimanngulerpoq. Ualikkut tassa ikiinnarianngorput. Manna tarajoqarnerulaartortaa annoraaminermik tagiartulaartarpara. 8 tiimit missaanni taratseqqallutik. Aap. Taava siornatigut sannerutsersuisaraluarpugut imaalilu marlunngorlugit ugguuna imaalilu puseriarlugit. Ugguunalu, ugguunalu. Kisianni manna nerpia ilaanni aserupajaartarami kusanaallunilu. Taava massakkut periaaserisalernikuuara imaalillugu quperiarlugu. Imaaleriarlugu. Taamaalillugu marlunngorpoq. Aamma imatut ilivitsuulluni pujoriviup iluaniilluni initunerujussuugami. Imaalilluni inikinnerusarpoq. Pujoriviup iluaniilluni. Taava ugguuna putusarpara qilerfissaa. Tassuuna putoriarlugu aammakkut siornatigut atornikuusakka katersortarakkit aamma. Qilerutikukka tamaviisa katersortarpakka. Aappaagumut atoqqinniassagakkit. Pujorsunnialaannguartarput. Naamiuminartumik. Taakkua qilerutikukka. atoqqinniartarpakka atorluaaniarneq eqqarsaatigalugu. Kalaallit immaqa kialuunniit pinngitsoorsinnaaneq saperpai iqaluit pingaaruteqaqimmata. Sungiusimaannaratsigu aamma Pinngortitarsuarmut meeraagallarattali Pinngortitarsuaq qanittuararsuunikuugatsigu ippigusunngisaannarpunga. Nuanniinnavittarpoq. Ulapaaraluaraanniluunniit. Sapinngisamik tamakku pujugiakkakka napitiffikoqanngitsunik pujoriniartarpunga pitsaanerularamik. Rajukinaarnaveersaartarakkit sapinngisamik taratsut kisimik illersugassarigamiuk taanna pujugaq. Uku poorsaalitsinni taasarpaat taakkua tarajunnguit atortakkakka. Seqummaristunnguit. Aamma tarajorterileraangamik Iqalunnut aamma taakku atortalernikuuakka. Siulitta taratsut anginerit atortarpaat. Suliarerujoorlugit nuannersorujussuuvoq Iqalunniarluni. Nuannersigaluttuinnartarpoq. Makku aamma annoraamernit atortakkakka atorerukkit imermut eqqiluitsumik errortussaapput nigguiarlugit. Ukiugaluarpalluunniit tassa upernariartulernerani taakkarsulereertarparput qanoq iliussalluta. Aasap ingerlanera qanoq atussallugu annermik taanna Iqalunniarnissarput pingaartittartorujorujussuuarput. Nalliuttuni taamanikkullumi meeraagallarattuli nalliuttuni pinngitsoorsinnaannginnamikkit Iqaluit taamaalillugit. Aamma makkua nivinngaatiterilerangama atortorisartakkakka. Imaalillugit naateriarlugit. Taava nivinngaannartarpakka imaalillugit. Peqqutigalugu illikaatitertaramik tulleriiaarlugit. Ukua massakkut ikummaviata nalaaniittut ullaakkut qalassapput. Ukua. Kajortinneri naammagilerukkit aqajaasa. Una suli amigalaarami. Aqajaasa kajortinneri naammagilerukkit. Ullaakkut naammalersimassagamik. Unnuup ilaa pujuulaariarlugit. Ullaakkut qalatassanngorsuakka taakku. Ippassaq unnukkut ualikkut sisamat saniani pujorilluta aallartippugut. Taava soorunami unnuami unnukkut innaleraangatta qisulluaannarlugu qimattarparput soorunami unnuami. Qamittoortarsimavoq ilaanni. Pujorunnaartoortarsimavoq. Kisianni naamik akornutaanngilaq. Ullaakkut erniinnaq. Kukoqqiinnartarpoq. Taavalu ulloq naallugu pujorusaartarluni. Taamaalillugit. Attuumatit navarsaaqqissaarlugit. Imminnut ilaat attuumatsortaramik. Tamakkua ilivittut annertoorujussuusaramik. Qanoruna. Inissarujussuaq. Taama sannerutsersukkanik inissarujussuaq atortaramikku. Ilai aamma maanga saneraanut. Kikiaannarmut nivinngarlugit tassa aamma taamatorluinnaq qalagiartuaalertarput. Uuma ikummaviata nalaaniittut qalajanerupput. Taava tassaniittoq qalappata tunorliit sassartilaarlugit. Taamaalillugit qalagiartorusaartittarpakka. Una ikummavia innermik takkuigineq ajorpoq tassami. Nakkutigineqartuaannarami inneqarneq ajorpoq, pujuinnaavittarpoq, pujoorusaaginnarluni. Aamma makku nuliama oqaluttuariumaarpai. Makkua nalunnginnerugamigit. Unnukkut kingusissukkut innaleraangama, innarnialeraangama qisulluaannartarpara isumannaatsunik isugutattunik unnuaq naallugu pujoorusaartussanngorlugu. Taava ullaakkut aallarteqqinnialeraangakku tamaviisa arsaat piiaqqaarlugit arsakkui, ippassaq aamma atukkama arsakkui tamaasa piiaqqaarlugit aatsaat kukuttarpara aallaqqaataanerlu. Taamatut pujoorisarpunga. Attuumatit navarsaaqqissaarlugit imminnut ilaat attuumatsortaramik. Tamakkua ilivittut annertoorujussuusaramik. Qanoruna. Inissarujussuaq. Taama sannerutsersukkanik inissarujussuaq atortaramikku. Qisugissaarluartillunga ullut pingajussaat qiteqqulluguluunniit imaat qalareertarpakka pujoorutigissaaraanni aammalu pujoorutissat panerneri ajunngikkaangata taavalu soorunami taakku mamillit isugutattuutinniartarpakka ikummatinnaveersaagassaagami. Immikkoortut siulianni Kaassassiup oqaatigaa Iqaluit pujoorneqarnissaminnut piukkunnarpallaanngitsut tarajorterneqarlutillu qiluakkiarineqartartut. Maannakkullu Kaassassuk Iqalunnik tarajorterisoq takussavarput. Siullermik aana tarajorterissannguara una. Siullermik tassa avataatungaa tamaat issunik ungorpara. Peqqutigalugu seqinermik kissatsissanngimmat taanna tarajorteraviga nillataartumiittussaagami. Taamaalilluni pitsaanerusarami. Seqineq taama kissartigitillugu makkua kissattaramik ungorlugit ajunnginnerugamik. Aamma tarajortereeruma aamma soorunami una qava illersuutissavara seqinermut. Tarajorterileraangama tarajunnguit ukua atortarpakka pitsaanerutikkakkit. Puasal. Siulitta taratsut angisuut atortarpaat taamanikkummi immaqa tarajuaraqarsimanngitsoq. Naqqa tarajoqqaalaarpara ikisitinnanga. Naqqa taratserlugu. Taava aamma ukua paperuit piialaartarpakka inikillisaarinissara pillugu. Inikinnerussammat. Uani ilaaginnartik atorsoruma. Uunga naammagumma naqqanut ilivitsuutissavara angivallaat ugguuna kipisarpakka. Peqingavallaannginnatta. Nerpiaq qullinngortarpisi ilaa? Sooruna, suu, taamaappoq. Tamaasa taamaaliussavakka. Kisianni ulikkaaruni amia qallerpaajussaagamik. Tamaasa taakkua tarajukkakka nerpiaq qallinngussaaq. Sapinngisamik tarajoqartilluarniartarpakka. Ajunnginnerusaramik, isumannaannerusaramik. Tarajoqarluarlutik pitsaanerugami tarajukippallaat pullannilertaramik. Tarajukinaappallaarlugit. Taatsu sipaartariaqanngillat. Taamatut tarajorteriniaraanni sivisuumik uninngasaramik. Inikillisaarusunnermi tassa ilaanni taamaalillugu kipisarpakka. Taanna tarajorteriviit. Taava attuummat tattuuppallaaratik. Piniassammata. Imatut illersuuseqqilaarlugu. Kissannginnerussammat. Uku tassa illersuutissava. Ukua nutaanngikkaluarpoq. Immeqqittussaammat imatorsuaq matunngilara. Ulikkaarpoq aatsaat matuissuarlugu matorumaarpoq. Tamakkallassaaq. Ilinniartillaqunaqaaq allat aamma nangitsisussat. Taama kalaallit pinngitsoorsinnaanagit nangitsisussaqassapput.